Bore da i chi gyd a chroeso cynnes i'r Oedfa. Diolch eto i Dylan am arwain a'n hyddoliad heddiw. A Dylan fydd yma gyda ni eto Dydd Sul nesaf. Croeso cynnes i bawb hefyd sydd ar y Zoom bore yma, a gobeithio fyddwch chi'n cael bendith o wrando ac ymuno yn y gwasanaeth. Mae copiau o coenonia ar gael yn y cyntedd os nag ych chi ddim wedi cael un yn barod. Mae yna nifer o bethau pwysig ynddo fe, os gwelwch yna, newch chi gofio felly codi un ar y ffordd allan os nag ych chi ddim wedi wneud yn barod. Ond mae yna ambell i beth fan hyn mae Dylan eisiau ni bwysleisio. Yn gyntaf, heno, am 6 o'r gloch, mi fydd Oedfa Zoom ac eto yr un link arferol a croeso cynnes i chi gyd ymuno. A wedyn, dydd Mercher yma, mae cwtsh clud yn y neuadd yma yn y Tabernacl rhwng 10 a hanner dydd, pryd bydd cyfle i bobl dod i gael paned goffi a chymdeithasu. A wedyn, eto yr wythnos hon ar gefn coenonia, y 5 sesiwn o'r hwb hyfforddi sy'n cael ei gynnal yn Tabernacl Porthcawl, y 9fed felly nos Fawrth yn y Tabernacl, ac gweinyddu'r sacramentau yw teitl yr sesiwn yma. Felly, os gwelwch yna, coenonia amdani. A wedyn, yn olaf, croeso cynnes i chi gyd dod i'r neuadd i gael paned o de a choffi, ac yn awr bydd erbynnu'r y casgliad. Diolch yn fawr. Will be wing card nebol a sanctaidd. Fe gofyn sydd erbyn y rhoddion hyn i waith derbyn i chi. Ac wrth i derbyn o dan yn gofyn sydd erbyn i na hefyd yn yr un modd. Gan y bod yn gofyn hyn o'r cyn enw ac yn hyddiant yn harfryd i gyd. Bore da. Yn hyfryd gael eich cwmni chi bore yma hitha yn sydd lle fydden ni'n dod o amgylch bwrdd y cymun i gymuno gyda'n gilydd. Ond rydyn ni yn gwneud hynny hefyd oherwydd mae heddiw yn Sul hinsawdd y byd. Ac fel ydych chi'n gwybod, mae ymgyrch y 5 peth personol wedi bod yn rhedeg gyda ni drost y misoedd diwethaf, ac da ni wedi bod yn edrych ar fwyd yn benodol, ond y tro yma da ni'n troi'n golygon i edrych ar ddillad. Ac sut mae gwneud dewisiadau doeth o ran dillad, a sut i ofalu am yr ymgylchedd drwy feddwl am ddillad. Felly dwi'n mynd i ddangos clip byr i chi yn awr o'r 5 peth personol. Ryw funud ydi o sydd yn sôn am ddillad. A un eto, sori. Wyt ti'n poeni am y blaned a greodd Duw? Mae hi'n argyfwng ar ein byd ac mae'r ddaear ar dan. Ond paid anobeithio. Gelli di wneud gwahaniaeth. Wyt ti'n barod i dderbyn yr her? Mae'n dewisiadau dillad yn bwysig. Mae pawb yn gwisgo dillad, ond pa ddillad dylen ni ddewis? Dillad organig, dillad cynaliadwy. Dillad fydd yn para, dillad masnach deg, dillad ailaw. Rhaid cael llai o wastraff, llai o ffasiwn ffwrdd â hi, llai o brynu di feddwl. Gallwn ni fenthyg cyfnewid a rhannu yn lle prynu pethau newydd bob tro. Mae gormod o bobl yn dioddef i gynhyrchu dillad trad. Mae gormod o ddillad yn troi'n sbwriel mewn dim o dro. Beth fydd dy ddewisiadau di? Wyt ti'n barod i dderbyn y her?
Ostad hefo y fideo sydd ar gael, mae'r geiriau wyt ti'n barod i dderbyn yr her. Her personol ydi o i feddwl yn fwy cynaladwy am y ddeiar a'n byd ni. Ac yn benodol felly sut da ni'n gwneud hynny drwy feddwl am ddilliad am y ddeifis nesaf. Ond gadwch i ni droi at ein hemyn nesaf, sef Emyr Rhif 100. Emyr Rhif 100, ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. Gwrando i o'r ein deisyfiadau a chryfha yn awr ein ffydd. Yno ty cawn oll fodolaeth. Ti yw grym ein bywyd ni. Rwyt greawdwr a chynhaliwr. Ystyr amser ydw i ti. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 100. Rwy'n ni'n trio meddwl am ddarlleniad fysa yn sôn am ddilliad yn benodol. Ac bod fi ddim yn ffafrio dillad i wanfedyddiwr wedi wneud o ddilliad o groen camal, mi o'n i'n teimlo bod yr adnodau hyn o Colosiaid yn mor berthnasol pan da ni'n meddwl am ofalu am y greadigaeth hefyd. Felly Colosiau 3, adnodau 12 i 17. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac anwyl,
Gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch eich gilydd os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall. Fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi, felly gwnewch chwitha. Tros yr rhain i gyd, gwisgwch gariad, sy'n rhwymun perffaith. Byddai dangnefedd Cris lywodraethu yn eich calona, i hyn y cawswch eich galw yn un corff. A byddwch yn ddiolchgar. Byddai air Cris breswylio ynoch yn ei gyfaith. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb. A chalonau diolchgar, canwch i ddew salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw, y Tad drwyddo ef. A bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar ein cyfer ni. Wel ia, i feddwl felly am ddilliad, ac un o'r pethau mae'r byd ffasiwn wastad yn ei ddeud wrthyn ni ydy, tasach chi'n mynd i sioe ffasiwn yn Llundain neu ym Mharis, mae yna nifer o ddilliad sy'n cael ei creu yn gynaladwy bellach, yn defnyddio ac yn ail ddefnyddio dillad i wylio rôl yr amgylchedd. Ond mae'r byd ffasiwn hefyd yn gyfrifol yn dydy am y ffasiwn cyflym yma. Ac mae gen i fi gwis ar eich cyfer chi. Gen i fi 5 cwestiwn, reit? A maen nhw'n multiple choice. I gyd fynd gyda y ffasiwn cyflym yma. Be ydy hynny? Ydy cwmnïau mawr sydd yn gallu creu t-shirts neu siaced neu sgidiau, unrhyw ddarn o ddillledyn yn gyflym iawn, yn rhad iawn, ac bod pobl mond yn ei wisgo fo ryw unwaith ddau ac yna'n ei daflu fe ffwrdd. A dyna ydy y ffasiwn gyflym, mae o'n ddyfnach yna hynny. Ond dyma'r cwestiwn cyntaf ar eich cyfer chi. Felly, tua faint o dynelli o ddilliad sy'n cael ei taflu i ffwrdd yn y Deyrnas Unedig bob blwyddyn. Right. Lle bod chi'n synnu'n barod bod ni wedi mynd i 100,000 tunnall, 350,000 tunnall, 700,000 o dynelli neu 1.5 miliwn o dynelli. Be ydych chi'n dweud? 300,000? So rwy'n mynd y fwy na hynny? 1.5 miliwn? Wel, yr ateb ydy 700,000 o dynelli sydd yn ddipyn. Yna'r ail gwestiwn ydy am pa ganran o allyriadau carbon byd-eang y mae'r diwydiant ffasiwn yn gyfrifol amdano. Felly, faint o carbon footprint, allyriadau carbon, mae'r diwydiant ffasiwn yn gyfrifol amdano. 200, 400, 80% neu 20%. Ec, 80%? Ie, pobl yn gytun. Ie, ydych chi'n gywir. Eich bod yn fwy amlwg achos bod wedi 8 i 10. Reit, nesa. Reit, 1 crys T y fan hyn, reit? 1 crys T. Tua faint o ddŵr sydd angen i gynhyrchu 1 crys T cotwm. Reit? 100 litr o ddŵr, 500 litr o ddŵr, 1000 litr o ddŵr, neu 2700 litr o ddŵr. A 100 litr o ddŵr, anghywir. 1000, anghywir. 500, anghywir.
2,700 litr o ddŵr i gynhyrchu 1 crys tŷ. Reit? Reit, y cwestiwn nesaf. Oedd hwnna'n dychryn fi, pan fy ni'n siarad yn edrych amdano fo ar y we. O gymhariau 20 mlynedd yn ôl, mae pobl heddiw'n gyffredinol yn prynu a tua'r 1 faint o ddillad, b llai o ddillad, ec tua 60% yn fwy o ddillad, neu dy 3 gwaith yn fwy o ddillad. B llai o ddillad? Na. Dy 3 gwaith yn fwy o ddillad? Wel, yr ateb ydy ec 60% yn fwy o ddillad. Ac yna, cwestiwn 5. Pa ganran o decstilia ledled y byd sy'n cael ei ailgylchu yn ôl i mewn i ddillad newydd? Felly, pan ydych chi'n ailgylchu textilia, dillad, be di'r canran sy'n cael ei ailgylchu yn ôl mewn i ddillad? 1%? Ia, da chi'n gywir, 1% o decstilia byd sy'n cael ei ailgylchu sy'n mynd nôl mewn i ddillad sydd yn ganran ofnadwy o fychan yn dydy. Ond efallai bod hwnna, fel oedd o efo fi yn sobri rhywun i sefyllfa yr byd ffasiwn a dillad yn benodol. Ond mi na ni sôn fwy amdan hynny nes ymlaen, ond na ni ganu yn hemi nesaf, sef ym rhif 240 a 2. 242. O doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. Ac yn y blaen, 240 a 2. Wel, y rhan o'r neges a dyn ni'n sôn am y byd ffasiwn ac efallai meddwl am yn benodol yr ffasiwn cyflym yma a sut mae hwnna'n effeithio
ar yn byd ni. Ond mae gen i fi glip fideo yn fan hyn i chi nath ymddangos ar heno ychydig o flynyddoedd yn ôl. Lle oedd Hugh Fash wedi mynd draw i'r sioe ffasiwn yn Llundain. Ond os ydych chi'n gwrando ar y sgyrsiau am bod yn gynaladwy yn fan hyn felly. Diolch Felicity. Croeso cynnes ato ni i ail ddwyrnod wythnos ffasiwn Llundain, a beth cynta yn y bore mae'r gwagle yn dechrau llenwi ar gyfer sioe cynta'r dydd. Yn ogystal â'r stondinau, mae'r ymgylchydd yn amlwg yn yr holl ddefnyddiau a'r delweddau sy'n ddangos ar y catwalk. Eleni, mae popeth i wneud am yr amgylchedd yn lle arian, felly mae popeth yn un wedi cael ei ailgylchu. Mae ffasiwn yn y industry gweithaf am yr amgylchedd ac am y byd, felly mae fe'n mor neis i weld bod London Fashion Week yn actually mae wedi meddwl am hynny yn lle jyst mynd ymlaen be mae pethau wedi bod fel o'r blaen. Felly mae pethau newid a chi'n gallu weld bod pethau yn newid a mae ffasiwn yn newid a mae'r byd yn newid. Mae nef Bluebell Wells a gyrfa sydd mor exotic ag enw yn gantores mewn band llwyddiannus sy'n gweithio'n agos iawn dy'r byd ffasiwn. Achos ni'n perfformio lot ar y llwyfan, mae rhaid ni meddwl am beth fel beth ni'n mynd i wisgo, beth ni'n mynd i edrych fel, a fi wedi gweithio gyda Aurelia, Ogwr Matahari, Colibri Fashion fel, mae rhain yn amazing achos maen nhw'n brandiau bach hefyd sy'n fel yn wreiddio o Lundain ar. Fi wir yn hoffi ar y foment fel cynllunwyr sy'n creu ffasiwn sy'n ecolegol fel Stella McCartney, Mara Hoffman, felly unrhyw beth sy'n fel o gwmpas y byd na fi wir yn meddwl byddwn ni yn hoffi gwisgo'r llwyfan cyn bo hir. Mae'r gynllunwraig Isabel Mann wedi penderfynu greu arddangosfa yn nos yn y sioe ffasiwn, a fel gallwch hwn yn golygu bod y wasg y ffotograffwyr a'r blogwyr i gyd gallu dod yn agos iawn i'r modeli, a hyd yn oed fi'n clywed cyffwrdd y defnydd. So I wanted to do a presentation because most of my clothes are reversible, so you wouldn't really see it on the catwalk. And a lot of the fabrics are, really luxurious fabrics. We've got sustainable viscose, we've got recycled wools, silk satins, and you wouldn't see the quality of the fabrics or the quality of the construction because it's all made in London if it was just going quickly past on the catwalk. Ta ble chi'n mynd, chi'n cwrdd â pobl o Gymru sy'n gwneud pethau diddorol. Mae Tori West yn Gymraes sydd â cylchgrawn ffasiwn ei hun a mae fan hyn yn arddangos yn wythnos ffasiwn Llundain. Tori, fi jyst moyn gwybod rhywbeth amdano ti. Tori ti'n gwneud cylchgrawn called Bricks sy'n edrych ar designers, like sustainable designers basically. Beth yw e am ffasiwn felly sy'n dysbrydoli di a cadw ti mor excited? O'n i ddim eisiau gweithio yn fashion achos fi'n hoffi fashion, ond dwi ddim yn hoffi sut mae'r industry yn neud e. So fi eisiau dod mewn a newid e, a yn hynny'n unig purpose fi'n ma, so fi eisiau newid e. Dyna beth yw testyn y foment o fe, to be sustainable. Just cipolwg yn fanna i'r byd ffasiwn felly, y gair ynde, to be sustainable i fod yn gynaladwy. Ac mae nifer o'r bobl ifanc yna, rhai o Gymru ynde, sydd wedi mynd i fewn i'r byd ffasiwn i newid byd ffasiwn ynde, i drio neu pethau yn fwy gynaladwy. Ond mae rhaid edrych arno ni'n hunan hefyd yn does fel unigolion i fod yn bersonol, y 5 peth personol, be di'r newidiadau yda ni yn ei wneud hefyd. Sgwn i be oedd y peth cyntaf nath chi benderfynu gwisgo bore yma, lle bod chi wedi gwneud siwmper ymlaen neu bod chi wedi edrych i fewn yn eich wardrob a gweld be na i wisgo. Ac sgwn i os nath chi feddwl, wel, ydy'r got yma wedi cael ei wneud yn gynaladwy neu dwi'n gwybod o le mae'r t-shirt yna wedi dod, neu'r crys yna wedi dod, neu'r sgidiau yna wedi dod. Oes na nodyn ar y dillledyn sy'n yn deud o pa wlad yma hi'n dod. Gweld chi, eich rhain eich chi'n edrych ar eich labels rwan. Ond maen nhw i gyd yn bethau da ni yn gorfod cymryd i ystyriaeth mewn gwirionedd hefyd yn dydy. Wrth feddwl am fyd mwy cynaladwy,
Mae dillad yn ffactor fawr iawn o hynny. Mae dillad yn rhan mor bwysig, mor arferol yn dydy o'n bywydau ni, ac eich da ni'n meddwl ddwywaith o bosib amdan dillad. Ond mae Paul yn cymryd rhywbeth mor gyffredin a dillad hefyd, ac yn ei ddefnyddio fo i'n dysgu ni am fywyd Cristnogol. Oherwydd mae'n dweud i ni wisgo amdano ni, ynde. I wisgo amdano ni dosturi, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. A dyna'r holl bethau mae rhaid i ni wisgo, ynde, wrth feddwl am sut ydym ni yn gwneud yn rhan i ofalu am creadigaeth hardd Duw. Mae'n atgoffa ni hefyd yn dydy yn bod ni fel rhai etholedig Duw, yn sanctaidd ac yn anwyl yn ei olwg ef. A dyna lle mae'r cyfan yn dechrau, nid gyda'r hyn ydym ni yn ei wneud, ond gyda'r hyn yma Duw eisoes wedi wneud. Rydym ni yn anwyl ganddo fo, ac oherwydd hynny mae Paul yn y gwahodd i wisgo'r rhinwedda sy'n adlewyrchu cymeriad Crist ei hun. Sôn am wisgo fan hyn, ond dwi'n chydig bach yn boeth, so dwi'n tynnu'n hod. Ond ia, i wisgo amdano ni rhinwedda Crist. Ac efallai na ni wisgo siaced tosturi gyntaf. Mae'n amddiffyn ni, yn dydy, rhag y gwynt a'r glaw, yn amddiffyn ni rhag yr oerfel, ac mae tosturi hefyd, yn dydy, yn gwneud rhywbeth tebyg. Yn amddiffyn mae Iesu, dro ar ôl tro yn yr Efengyla, yn ystod gweinidogaeth Iesu Grist ei hun, da ni'n gweld Iesu ddim yn anwybyddu y rhai sydd ar y cyrion, ond yn sylwi ar y rhai sydd ar y cyrion, ynde. Y rhai sydd yn dioddef, y rhai sydd wedi ei gwthio i gyrion yn cymdeithas ni. Ac efallai mae dyna'r her gyntaf i ni heddiw, a dyn ni yn sylwi. Mewn byd prysur, mae'n hawdd iawn yn dydy mynd heibio. Mae'n hawdd mynd heibio. Yn rhy gyflym allan ni mynd heibio. Ac efallai ddim yn gweld, ynde. Unigolion cymydog neu berson sydd angen gair caredig. Ond mae tosturi hefyd yn helpu ni i edrych ymhellach na ni yn hunan. Ac yng nghyd-destun creadigaeth Duw, pan ydym ni yn prynu fewn i ffasiwn cyflym, wel, y rhai sydd yn dioddef fwyaf ydy'r rhai sydd mewn gwledydd tlotaf yn byd ni. Nhw sy'n gweld yr effaith fwyaf o newid hinsawdd, ynde. Pobl yn y Pacific, yn Bangladesh, yn Affrica. Ydyn ni'n sylwi, ynde. Pan fydden ni'n gwisgo tosturi, rydyn ni'n dechrau gofyn cwestiynau pwysig, sut mae fy newisiadau i yn effeithio ar bobl eraill. Sut maen nhw'n effeithio ar y byd a roddodd Duw i ni. Sut maen nhw'n effeithio ar y cenedlaethau sydd yn dod ar yn hola ni. Mae gen i lun y fan hyn ar eich gyfer chi, oedd yn drewiadol iawn. Berson yn amlwg wedi bod yn siopa, ond yng nghanol y sbwriel, ynde. Yng nghanol gwastraff y dillad sydd o'i chwmpas. Nath yr hun yma greu argraff arna i ddangos tosturi, ynde, i ddangos tosturi. Efallai yn bod ni'n gwisgo crys tŷ caredigrwydd. Ac rydyn ni'n meddwl am garedigrwydd fel gwen, neu air da, neu law o gymorth. Ac mae hynny'n wir, ond mae caredigrwydd hefyd yn ymddangos yn y ffordd rydyn ni'n trin yr hyn a roddwyd i ni.
Mae llawer yn y cymdeithas ni yn cael ei taflu i ffwrdd yn dydy, yn hawdd. Pan da ni yn gweld bod yna ryw rwyd yn rhywbeth yn hytrach eich fod yng nghenedlaeth i yn waith am gwneud hyn. Os oes fwy nag un botwm wedi mynd oddi ar eich crys chi, mae'n haws prynu newydd na mynd ati i drwsio bot yma yna. Ac efallai bod hwnna'n dangos rhywbeth o nghenedlaeth i yn fanna. Ond mae yna fwy o'n gyrch wan yn mynd i berchnogi'r hyn sydd gyda ni hia, ond i ofalu am yr hyn sydd gyda ni hefyd, i fynd ati o'r newydd i drwsio hefyd. Mae creadigrwydd hefyd yn ymddangos yn y ffordd dyn ni yn trin yr hyn a roddwyd i ni. Fatha y llun yma, efallai dydyn ni ddim yn trin y ddeiar fel y dylia ni. Dyn ni'n gweld y gwastraff ym mhob man yn dydan. Mi roedd genedlaethau'r gorffennol yn aml yn byw yn wahanol i'r ffordd dyn ni'n byw heddiw. Roedd dillad yn cael ei trwsio, roedd bytyma yn cael ei cyweirio a'i gwynio yn ôl. Roedd siacedi yn cael ail fywyd. Oedd gan taid, oedd gyda fo siaced. Ac mi roedd yna patch bach yn lle oedd i beneli no. Ac o'n i'n ochr arall, ac oedd y pocad yn lliw gwahanol gan taid hefyd, achos oedd bod yn rhoi pethau ni bocad. Ac o'n i wrth y modd efo'r siaced yna, o'n isio'r siaced yna ar ôl i taid yn gadael ni, ond gafo rhywun arall o. Ond dwi'n cofio hwnna, o'n i'n rhyfeddu ar ffordd y taid yn dal i wisgo ei siaced ora, ond bod wedi cael ei drwsio a'i gyweirio. Gwneud y gorau o be oedd gan nhw. Pan fydda ni'n rhoi dillad i siop elusen, efallai bod ni'n gwneud hynny yn rhannu gyda rhywun arall, neu'n trwsio rhywbeth yn lle daflu, rydyn ni'n dangos parch at adnoddau Duw ac yn gofalu am ei greadigaeth o. Y beth am efallai drwsus gostyngeidrwydd. Mae'r byd yn deitha ni yn gyson fod angen mwy arna ni, yn does. Sgynnach chi'n digon, mae eisiau chi gael hwn a hwn, ynddo. Os da chi fel fi mewn siop lle maen nhw'n deud 3 for 4. Da chi gweld beth yna? Chi'n cael, 4 for 3. Gweld yn hyn wan allan o bocad. Hynny ydy un peth o'n isio, ond dwi'n mynd ati brynu 4 jyst yn cael yr un am ddim. Dyna fel mae'r byd yn pwysio ni iddo fo, ynde? Dyna fel mae'r marchnata yn digwydd. O bosib does dim angen mwy nag un peth arna ni, ond mae'r archfarchnadodd yn dweud bod angen mwy nag un arna chi. Dyna'r byd dyn ni'n byw ynddo fo. Mae angen mwy o ddillad, mwy o bethau, mwy o'r pethau diweddaraf. A mae hysbysebion yn gwneud bywoliaeth allan o'r hyn ydyn ni'n ei lyncu. Ond mae gostyngeidrwydd yn deud rhywbeth gwahanol. Mae'n bosibl bod gen i ddigon yn barod. Dyna di bod yn ostyngedig ynddo. Mae'n neges bwerus mewn oes sydd yn annog defnydd diben draw. A mae Paul yn atgoffa ni nad yw ein gwerth yn dibynnu ar yr hyn rydyn ni'n ei wisgo. Nid yw'n dibynnu ar label neu frand penodol, mae'n dibynnu ar gariad Duw. Ond pan fydda ni'n gwybod ein bod yn anwyl ganddo, nid oes angen profi ein gwerth drwy bethau rydyn ni yn ei brynu. Dyna ffordd mae Iesu yn sôn am y lili yn dydy, ystyriwch y lili, ystyriwch lili'r maes, sut mae'n tyfu ynddo. Ac mae Iesu yn deitha ni yn fanna bod blodyn mor hardd a hynny, diolch yn dibynnu ar ddim byd.
ond fod o'n hardd yng ngolwg Duw. Mae Duw yn gweld nina hefyd yn hardd felly. Ac efallai bod angen esgidia emynedd yn ni. Esgidia amynedd. Mae esgidia'n helpu ni ar y daith, yn dydi. A mae emynedd yn gwneud yr un peth yn ein bywyd Cristnogol ni. Rydyn ni'n byw mewn byd sydd yn mynnu popeth ar unwaith. Bywyd cyflym, negeseuon cyflym, canlyniadau cyflym, ond nid dyna ffordd Duw. Mae coed yn tyfu yn araf yn dydi. Mae bloda yn blodeuo yn ei hamser. Mae ffydd yn ei ddifedu yn yr addol hefyd. Mae mynedd yn dysgu ni i werthfarogi'r hyn sydd gennym ni eisoes, i ofalu amdano, i'w ddefnyddio'n dda, ac i'w sefyll y pwysau cyson i brynu mwy. Ac yna gwregis cariad. Belt cariad. A Paul yn deud wrthyn ni, i'w chlawr cwbl gwisgwch cariad. Cariad i'r hyn sy'n dal popeth at ei gilydd ynddo. Heb cariad, gall dosturi droi'n dyletswydd, gall garedigrwydd droi yn ffurfioldeb, gall amynedd droi'n oddefgarwch anfoddog. Ond cariad sy'n rhoi bywyd i'r cyfan. Cariad at Dduw. Cariad at gymydog a chariad at y byd y mae Duw wedi ei greu. Ac felly pan fyddan ni'n ailgylchu, yn rhannu, yn trwsio ac yn osgoi gwastraff diangen, nid ydym yn gwneud hynny oherwydd ei fod yn ffasiynol. Rydyn ni'n gwneud hynny oherwydd ein bod yn caru y byd a roddodd Duw i ni. Un o'r pethau fyddan ni yn ei wneud yn yr ofalaeth ydy, mi gewch chi os da chi eisiau, lle bod chi'n gwneud hynny'n barod yn mynd ar rhai dillad i ailgylchu yn benodol. Ond mae'n opsiwn yn fan hyn i chi i ddod â nhw. Mae yna focs yn y cyntedd yn fan hyn i ni gasglu dillad ac mi fyddan ni yn dosbarthu hynny i rhai fydd yn mynd i cael ei ailgylchu, rhai fydd yn mynd i elusennau amrywiol hefyd. Un ffordd o fynd ati i wneud gwahaniaeth. Felly fydden ni'n gwneud hynny am y ddeufis nesaf. Felly, bob bora pan rydyn ni yn gwisgo yn dillad, efallai mae'r cwestiwn i ni heddiw ydy hyn, ydyn ni wedi gwisgo tosturi? Ydyn ni wedi gwisgo caredigrwydd? Ydyn ni wedi gwisgo gostyngeidrwydd? Ydyn ni wedi gwisgo amynedd? Ond yn fwy na dim, ydyn ni wedi gwisgo cariad sydd yn dal y popeth at ei gilydd. Gan ein bod yn bobl anwyl gan Duw, gadwch i ni wisgo rhinweddau Crist bob dydd, mwyn i enw. Amen. Wel, wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn, gadwch i ni ganu ein hemyn nesaf, sef rhyw 638. 638. Dewch ffyddlon rai, nesewch mewn hef, mae yma wledd arbennig, o basgeidion wedi trin a gloiw win piredig, ac yn y blaen 638.
Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys i weithredoedd ymysg y boblwydd. Iesu ddywedodd, dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Gydwch i ni weddio. Arglwydd, da ni yn diolch yn bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi, ac yn diolch i ti dy fod wedi'n gwahodd o amgylch dy fwrdd di. Da ni'n gwneud hynny i gofio yn dyner iawn am aberth dy fab Iesu drosto ni. Mae hynny yn horiad y bara a'r gwyn. Fel un teulu rydym wedi ymgynnull o amgylch dy fwrdd di, ond mi wyddon ni hefyd am deulu poen a gofid. Poen siom colli iechyd, ac yn arbennig arglwydd, da ni yn gweddio dros gleifion yn heglwys ni. Peter Anderson a Mike Wade. Ond yn arbennig hefyd, mi gofion ni am Philip Edwards, sydd yn hosbis y bwthyn ar hyn o bryd. Gofion nhw'n i ti fod yn agos at o ef, i ddod deimlad y bresenoldeb, dy gysur, a heddwch di. Ond hefyd gyda Lynn Rhys a'r teulu i gyd, gad iddynt deimlad y bresenoldeb graslon di ar y foment yma. Bendigedig fyddo Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist. Y tad sy'n trygarhau ar Duw sydd yn rhoi pob diddanwch. Mae'n ein diddannu ni ym mhob gorthrynder. Arglwydd Iesu Grist yr wyt yn denu ni a'n croesawu ni felly, wedi'n gwachau o bob balchder ac yn newynu am dy ras, i thwledd yma gwledd dy deyrnas. Dim ond yma wrth dy fwrdd di, o arglwydd y cawn yr ymborth yma'n heneidia yn llefain amdano. Nertha ni a phortha ni, fel trwy'r bara hwn a'r gwyn hwn, ac yn ddynt y dawd y gariad i gwrdda ni, ac y bydd eith fywyd yn gwneud yn gyflawn, yn nerth ac ogoniant dy deyrnas. Efo ni hyn yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi'n ei wrando ar eiria sefydlu'r swper felly, fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanof. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanof. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd gyda ni yma, ac felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru Iesu ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd Cristnogion. Yr arglwydd Iesu felly a gymerodd fara, fe a'i dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi.
Gadwch chi neu felly fwyta o'r bara i'r cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe felodd am yn cwpan o win cyffredin, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin i'r cof amdano. Diolch i ti, Arglwydd am ein porthi am bwydo, fe fel aelodau o gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau ngwirionedd yr Efengil. Anfon i allan i fyw yn ôl dewyllus, yn gy gyflawni'r gweithredoedd da hynny, dy'r periaist i ni rodio yn nhw. Trwy Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. O gadwch i ni ddod at yn hemyn olaf, sef yn rhif 205. 205. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y chi. Trysog bywyd pyr yn marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio threithi glod. Dyma gariad nad anangof, tra bo'r nefoedd wen yn bod. Ac yn y blaen, 205.
Gadwch i ni ddeud y gras gyda'n gilydd i orffan. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni. Amen.